Assam Hill Small Industries Development Corporation Limited pen kechopha alo along arloso poho kachephung aputhak ningduk kachipi. Karbi akhei pen diya kachohang. Samelangso LAMPS pen ningkan esek amei pi kangni. Diphu Club along hini angdeng Karbi Students and Youth Assembly keseng arni katalon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Virbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Hill Small Industries Development Corporation Limited pen chopha alo along arloso poho kachephung aputhak ningduk kachipi. Karbi akhei pen diya kachohang. Kanch Shopping Mall kechopha alo along arloso poho kachephung aputhak Assam Hills Small Industries Development Corporation Limited a Managing Director pen ningduk chepaklang. Paipai 26 arni kangpuji Kanch Shopping Mall kechopha alo along poho kachephung arloso arjan kipi ke kachenam kali. Lake Karbi ajutang penta cherapre. Kechokche aputhak Karbi akhei pen diya chohanglo pusi pachethang alo along AHSIDC a Managing Director ningje. Alangli AHSIDC pen kedeng kor kepachingthurthu amo along ta nangcherap lapen bidi sore nangpidunthu nanglang puta Karbi Anglong arat pen tovar cholang. Samelangso LAMPS asai hem along Paipai 21 arni ningkan esek amei pado pusi Samelangso pen KAT News along birta nangpale. Samelangso LAMPS meiphu Sarsing Tokbi chiphemphu pen kepado ningkan esek amei along ningkan 2017-18 dihin aningkan keklem kedam aputhak kachingvai aklong pale dam. Mei along sorkari gaonbura, gaonbura pen chenglok ateran kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Mei pangchengche aphrang Samelangso LAMPS aphan kachepatuk abangphu Biren Kramsa, Bidorsing Hanse lapen Khirot Bonia atum aphan minute 1 apor chikimo. Ningkan hini kepleng aningkan along pachetonsi Paipai 21 Diphu Club along hini angdeng Karbi Students and Youth Assembly mate thihek pen KSYA amei pado. Karbi Students and Youth Assembly ningkan hini kepleng apharman ratpi amei ta pado. Meiphu pen kepado rat ameipi along Karbi Jutang Jubat Asong mate KCS ameiphu Chandra Sing Kro, Sampri Kimi ahemphu Kiri Ronghang pen chenglok pin an chapbang pherangke atum chetongdun. Kadokave alam abang ilitum along vang, o alam ke bang nangklangpo. Sitame, laso kapachunji a-solution abang ke kadokave along kave. Lasi non kethom ke youth atum anta chungrilo. Halaso solution anta ilitum si kiri nangpo denglo. Non abang ke ilitum eklai vet kedo-de adon-de pini arni abang ke sakori bakori pen chenglok angton along ta ilitum akesung do. Non malomso apor aphan birta mui thaponik sena. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District Congress Committee mate thihek pen WKADCC penta Bharat Ratna Karlitang Rajiv Gandhi pirthe khachi arni talon pusi song ahin pen KAT News along birta nangpali. Maiphu Sarde Kramsa chepahemphu pen kebi amei along Block Mondol PCC abangphu atum chetongdun. West Karbi Anglong kepar Umswai along non hejong hirjir kachepate amei pado pusi Baithalangso pen nelitum apherangke Jason Enghi KAT News along birta nangpali. Amri Mirlong hirbang amei pen kebi hirjir amei along ovimi angbong hirjir kehir chepate. Kebi cheng hirjir amei along Helping Hand Society atum ta cherap chetodun. Ove kimi angbong Karbi alam hirjir kapachethangji aphan West Karbi Anglong along ta hirjir ajaimek dengponlo pusi Tirikam amei atum ningje. আজি প্ৰথমবাৰৰ বাবে উমচুৱাইত, অৰ্থাৎ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আমৰি মিৰলং হিৰবাং আমাই উদ্যোগত আমৰি চিনথং হৈ সেই দুইটা কনষ্টিটুৱেঞ্চি হৈ আমি এটা ডাঙৰ অনুষ্ঠান, অৰ্থাৎ এটা ডাঙৰ সাহিত্য অনুষ্ঠান, কবিতা প্ৰতিযোগিতা, অৰ্থাৎ কবি সন্মিলন আমি পাতিবলৈ আমি আজি সফল হৈছোঁ। Howraghat Rongsopi along non malom gas cylinder alangpong kangho atum do pusi KAT News along birta nangpali. Howraghat Rongsopi along non aphong ke serup tong kanghu kali, cylinder gas alangpong si kanghu. Hem along monit le avelote han an kachotun-i a-gas alangpong ta kavelo. Hem along monit abang kave avarsai lang pen Rongsopi ward lakha kethom along kedo Nibas Devnath ahem a-gas alangpong inghupondet pusi birta ingdang. Gas cylinder kanghu atum pen Rongsopi amekar atum doso jolo puta ningri rinti. Birta ketok huran ke gas alangpong kanghu atum aphan nep longlelang. যে? 3 দিন, 4 দিন হৈ গ'ল, মানে ঘৰত, মানে বাহিৰত গৈছোঁ বেলেগ কামৰ কাৰণে। হয়। আজি ৰাতিপুৱা আহিছোঁ, আহি পেলাই দেখিছোঁ মানে ঘৰত তলা কাটা। তলা কাটা সোমাই পেলাই দেখিছোঁ মানে দুটা চিলিণ্ডাৰ নাই। আমরা তো সিলিন্ডার চুরে নিছে গা। ওখানে খড়িও নাই। আর মোৰ ঘৰত চিলিণ্ডাৰ চুৰি হৈছে পাকঘৰৰ পৰা। আমি ঘৰত টোপনি মাৰি আছিলোঁ, টোপনি মৰা স্বত্বেও মানে লৈ গ'ল আৰু দেওবাৰে ৰাতি। Karbi Prime Time abirta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.